Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong, peue huköm ureuëng pakai pelaris dalam usaha? Tapi ureuëng nyang pakai pelaris nyan na geuibadat. Peue ibadat ureuëng nyan geuteurimong lé Allah? Dan meunyoe tanyoe dizalimi lé gob, difitnah, nyang hana-hana ipeugah bak geutanyoe, jak peugah keu geutanyoe bak ureuëng laén, kiban huköm jih ateueh ureuëng nyang zalim nyan, Abiya? Ureuëng nyang zalim ureuëng laén desya, barô taubat meuáh gobnyan bak Allah, beugeulakée meuáh bak ureuëng geuzalimi. Óh lheueh nyan na ureuëng gobnyan geupakai peularis, geupakai permanen bak keudè ngat le lagot, ngat ramé trok ureuëng. Peue kheueh pakai peularis nyan na desya, meunyoe pujoe-pujoe jén desya. Mai gobnyan na geuibadat, meunyoe gobnyan geumeusyarikat ngon seukutu, geupeuseukutu Allah, teutap adak na geuibadat nyan salah. Man ék jeuet pakai peularis, jeuet, pakon han jeuet. Kiban ilée peularis, beugöt akai laris jaroe. Bék sombong, bék kriet, ngat le lagot bak keudè tanyoe, na ureuëng geubloe saka 2 kilo. Nyan tapeubloe di ayum droe. Tajok seudeukah bubôk kupi treuk meusaboh. Nyan singoh geupeugah bak ngon geuh, ka bloe saka keunan jih bubôk tée saboh. Kamoe nyang tameuseudeukah tiep uroe, mi alusa ka payah tutôp keudè. Até ka trok watée tôp, ka trôk lé siat, teuka na bangkai singoh tatamah lom. Nyan sabe laén. Meunyoe hana brôk akai, hana zalim, laréh geubri lé Allah. Tanyoe bék tacok, bék tahareukat nyang hana seusuai ngon hareukat martabat dalam agama Allah. Wallahu a'lam. Hanya inoe nyang jeuet lôn peugah, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah, bak watée laén tasambong keulai. Nyoe watée tanyoe disingkat that, lôn lakée izin, doa bak ulôn droeneuh, semoga hana halangan sapeue bak jalan, untuk bak tujuan, tameudoa bak Allah uroe dan malam, tanyoe beu-ék taibadat, beu-ikhlas bak tapujoe Tuhan, beugeubri keukuatan lé Allah untuk tapujoe droe bak buet maksiat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.